Buin ada sejarah viral patih ngulah cicing. Wéh, pasti viral petangki. Bro. Lurakan kumaha mriki kan itu. Jadi dia, dia, dia. Tiang, tiang, tiang riba maksud waktu. Ya. Ontian lo. Apa sira tuan? Saya tiang titiang anten Palungguh Gusti Patih. Ayo, mawibawa. Olih sang rangsuk. Ih, kanang raja busana. Wantah saya patut. Oh, kekelung sang dri rebah. Aku kampuh supuh sutra. Inggih. Oh, kadi amparan kato. Inggih, sampun baru ya ujan. Ini baru pedang tu. Sampun ujan amin. Hah? Amin. Ini nanti siap, siap. Belum sama ni, ayo lagi. Belum, tadi dia belum. Iki kondar kena dong lo aku, aku ngerti. Iya, pokok lu ah. Rebut, rebut ini ajak lu, rebut. Iya, iya, lama, lama, lama. Tuh, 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 tuh. Belah, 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 belah. Mulai, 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 ya, barang, mulai. Lama, yo. Lama, lama. Mulai, kau. Hah? Apa nah? Dané Rakriyana Gusti Patih. Nah, sampura. Sampura, sampura. Kau marah macam nang karo cai ya, Budi. Marah, marah. Sampura, sampura. Di gedé, Ben. Kalem. Mati. Bro, bro, bro. Tegak. Wah. Aduh, Bang, tuh, Bang, minum lalok aman. Hau, hau. Hei. Aduh, iya. Kita mesti pinjak-pinjak. Nyak yang boleh lah. Awak boleh injak. Ayo, yang kenyang lah. Kan itu boleh. Ayo. Ampura, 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 Gusti Patih. Niki para kenembe-nembe tangkil. Tenuning sor singgih pasau. Iya, aduh, aduh, lu balik kana keleng samudra. Nah. Itu oyongi panci. Loh. Jelema neno, jelema sing raksasa. Nah, wow. Kan lawan, kan lawan. Wan, kan lawan. Itu tengah panci. Loh. Tuh. Wah, yén mriki tan purun titiang. Halo, Paman Gaé. Sing menggelam. Bil, Wan, pekalem kalau mau utang gorengan. Ya. Ya, ini sing tadi kita. Udah sugra nawegang titiang Gusti. Wéh, deng, deng, lihat. Lah, sekon dia nawang. Gusti Patih mau bilang nyedotnya mulai. Sudah, sudah. Ya. Lawan, lawan. Apa? Tumben jadi Pak Bupati mau anas ini. Sampunang, Palungguh Gusti ngegas. Édéng kebelah. Mana aku sekene. Ngapa wibawa, Pak? Oh, nikah, kénten alus. Coba dia nyodoi, adu di palang dia nyodoi. Biasa, Wan. Wan, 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 aku minta. Wah, nih. Wah, nih. Nih, ulang, ulang. Keras, ya. Ya. Wah, menor ini sih. Ini kelondreng sampai ini. Ini sampai nama kaples. Sebenarnya. Ya, aduh, ada dua balik anak dalam samudra. Ring tengahing samudra. Oh, bener. Waluya kadi Hyang Baruna, Palungguh Wisupati. Oi, oi. Mawi-mawi. Betul. Corangku sayang, corangku sayang. Iya. Semua, semua. Lur, lur, lur. Ini wah. Belum. Ya. Adi yang orang Andi. Nyokok, nyokok, Mak, nyokok. Ayo, Mak. Wah. Waduh, ada lu balik anak swarga. Bos Jo. Bos Jo. Alias saya ya, jelas swarga tuh, Nyi. Alias saya kalau wayang apa? Yang diterima apa? Oh. Yén umpama sakadi Sang Hyang Indra, bukti pasti. Eh, cina mungkin Sang Hyang Indra. Di goblok-goblok. Karo aku umpamane. Mesip. Kalah, Pak. Sing swargan malu lah. Ini di depannya katin. Kurenan aja nu panjang sih. Nah, dia ngemit nih. Wan, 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 nah, minum. Wan, Wan, wé, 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 wé. Ya, gitu. Wah, wah, wi, wi. Awaknya, awaknya, bunyi, wé. Iya. Nget, nget, nget. Ampura, aku salah, salah damai ya, damai. Jangan aman ya, keluar, ya, keluar. Masalah damai, ben orang gitu. Duduk ya, orang. Sing lagi gitu. Orang kan boy, mari ke mana dia? Ayo, gitu, gitu, gitu. Gusti. Ayo, lurus, lurus. Ada, ada. Kuat, kuat, kuat. Tetap ngelem ya. Wéh. Ya, ya, suwun, suwun. Ora suka lawakan titiang Gusti Patih. Sampunang nika banget anu. Nika wantah angin titiang nyucung pikayunan. Kebakti inggih Palungguh Gusti Patih. Monggo, monggo. Monggo, monggo, sira. Dados. Matiosan satu wedanan Palungguh Gusti, napi wénten pikobet? Yan kita melihat ring lapak Walu Nateng. Nah, inget sih kéngkén ke jalan Walu Nateng ira. Ini cuma mati yang anak temu kan. Menawa kita ingat gerakanku makan ini. Inggih, ya. Nika. Lampah sira Walu Nateng ira. Oh, bukan atas tadi raja gitu. Iya. Sing jadi agung sih. Titiang, titiang, sugra. Ayo, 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 ayo. Inggih, titiang. Inggih, titiang, titiang. Walu Nata Déwa. Yén ling Déwa Déwa. Yén ling, linggih Déwa Déwané. Ané, aduh. Amuda ada Walu Nateng ira. Wénten. Siki, loro, telu, akuta, 15, ada Walu Nateng. Sayuwakti patut pisan. Ah. Ini mangkin enak, untuk para diri lagi. Ya, maka sapa kene durus-durus margi titiang ini. Hei, yuk. Iya. Iya, iya. Oh, si lagi ngajeng mereka ke rumah apa ni? Yes. Hei! Oh. Iya, iya. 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 Oh, iya. Ayo, lurus, lurus, Gusti Patih, selahan, selahan, goreng hijau. Empan. Oh, tapi, kumaha, ini nengkar katanya, tapi dia mesti. Inggih, inggih, bahasa India, Gusti Patih. Walu Nata, kaingan itu. Nggih, Walu Nata, nggih, tiba. Agung dosa kurang pati, kaingan itu. Gedén pelih cainé, cengeng beneh di guminé. Menawa kita wong kaweruhane kadang kawisésan askara. Pang Nyai nawang yén teka mai nyén kadén Nyai askara mapuna. Sahanan sisian-sisian di Walu Nateng. Nah, sisian kula ning irahe. Sahanane ngeliak, ngeliak sedaya. Nggih, ngeliak sami. Aja, dadi aja, dadi pengambil, uang etika, uang estetika. Jeng kesunat, jeng sing aja lawang. Yén kula ada ilmu karmintone tongtongan kesaktian jani. Yén sing bakat dadi pati, pati. Maminton, pati ketun, yén mati, pada pati sakti. Nah, beda, Pak. Sakti, sakti, sing milu-milu. Sami. Sami wénten ring laut India. Nunas tembang iring melinggih dumun. Malih pisan, Ratu Budaya sinareng sami, lugrayang titiang dulu adat bebalang matur. Santukan ida sesuunan titiang sampun munggah ring lelanggon. Iring sinareng sami, melinggih dumun. Mangdane prasida margi indik sesolahan ida sesuunan titiang pun napak pertiwi ring kala mangkin prasida mamargi antar. Saha malih bos-bos. Risampun Ida Sesuunan Ida Betara Sri napak iriki. Kemudian jaga jujur jumuk ring pamuhun. Aturan samleh antuk becik bubuhan irika. Wau raris minati masogi ugi nglanturang indik ilén-ilén dué. Di sebelah ini, Dewa, suwun. Nyemak. Hyang Korsika. Anggo pati asuk akena ring sariwati. Nah, anggo pati ngrangsuk ring sariwati déwané. Metu geni ngapar-ngapar marikan Siwa Dwara. Suwa pitu ring Siwa Dwara déwané to. Metu liak petak karadéna. Manadi liak. Liak petak kaingan ika. Eh, déwa, liak petak. Mijil iya ingan ika marikan Purwa. Pesu déwa ditu di bedangin. Wah, muli oh iya ingan ika marikan Purwa. Nah. Wong manjing ring sariranku meneman bayu sabda. Ranjingang bayu sabda ida pelungguh istrace. Wong anu mertalio ring ibu kasungkung nani si betul. Nggih. Walunata, kayumanita. Walunata, Déwa. Sang Hyang Brahma sebuah nugrahan. Ida Hyang Betara Brahma mapica panugrahan suéca tekén Déwa. Hyang Garga pinaka rusa pinaka. Hyang Garga ngrangsuk ing jiwa Sang Hyang Déwa. Wah, metu geni murub marikanang Siwa Dwara. Pesu masih api mabar-abar di Siwa Dwara Déwané. Wah, minta wara nugraha ring Sang Hyang Boliawi. Itu Déwa nunas panugrahan. Wah, wara nugrahan sira. Sang Hyang Baruna. Hyang Baruna masih mapica panugrahan. Liak abang kaingan ika. Baik, betul Déwa liak barak. Manadi liak barak angkatang sané babai. Babai sing jadi lén nang kalundung Déwa. Oh, bayi Déwa. Buta, api raka, raka. Nggih, patut mesti. Rumusuk ring sariranku man bayu sabda. Liak jenar kaingan ika. Nggih, liak jenar jadi Déwa. Wah, tungtungak kena liaké kuning sakau-kau. Nah, yén ada liak kuning sakau-kau. Yén liak penadian Déwa ulun sembah. Inggih. Halo. Yén liak i penadian manusia. Liak ketapak Déwa. Panugrahan Déwa. Bentuk kakena bagi kawisésan. Jadi sentuh kau udah lawan kipas. Ayo, ingat ika mati-mati wong tanpa dosa. Wong tunggal liak, wong tunggal. Pesuang, jadi pesuang. Yan kita tan wani metu. Manjing ring sariranku. Panas pati raja ikana ngatakan. Enak pada musuh. Nah. Mai macelep, macelep, kau. Berarti liak ireng kaingan ika. Déwa liak selem. Metu kita marikanang utara. Pada aja. Nah. Waduh, pamulih kita marikanang utara. Yén pesu Déwa bedaja, jak bulih menang kaja. Oh, iya, iya, ingat kau anggur beda iku. Ya, jadi Déwa ngera beda, ngusak asik milu mai. Mapan aku sasa wara lugra Brahma Prajapati. Apa dane Gusti Patih suba bahan panugrahan Brahma Prajapati? Wah, kata apa kena? Ini sira yang yang Banaspati. Mapan Hyang Banaspati Raja sampun napak. Nah, pada cetok akan aku isih saja mangke. Jani pada dia. Ya! Ya! Liak manca warna penadian Sri Walunata. Ih, liak manca warna nyini Déwa. Yang mangkene ikanang laksana tu marikanang praja menani. Udung kene bikas nyanyi di gumi ni. Angatak akan uru. Duleg, pipit, tengki, iri hati, pamurtiata. Oh, dong nyeriang timpal, soloh nyak ida timpal, sing lakli. Yan kita mamurti mari kendang madianing désa. Yén déwa mamurti di tengah désa. Wah, waduh, manying kali ngalih. Wah, ngana makan ya, ini berhasil muka nangis sama. Walu nata kainganika. Walu nata, Déwa. Wah, kakena karena itu makruang sana. Nah, béng-béngan kuping Déwané jani, nah. Yan kita pejah katanya dening sira Sang Hyang Jogor Manik. Nah, bén pradé Déwa mati, nyén takona dening Sang Hyang Jogor Manik. Wala kena taskara maguna pralaya ya ingalika. Nah, orang sané kabéh wijang jagat Kediri Raja nyén ngamatiang Prabu Déwané. Yan Déwa nganapak kita. Ulun di lemah dening ketapak itu. Oh. Kéto. Halo. Bikas nia aku ani. Oh. Ah. Yang jelék bikas ni dané seperti jepanin. Yang nglaraken Darma Weci. Nggih, Darma Weci. Ulun sida atanding jurig. Oh, yén ida ngelah Weci kelawan cara siap, Betul. Lan pada tajinin. Sambung kancuté. Wang pada-pada nyentokang kawisésan. Nah, san pada édéngan. Wah. Iki tiang. Yén mula ririh, yén mula anak sati. Sati. Do ngepong. Nah, do linturi teka nempong. Yén ngepong kudu ikanang wong sakti. Bocor madan sakti yén teka uling ngantem uling duri. Yén mula sakti, yén mula ririh, nak pada macem toko. Nah. Maring ni. Linca tongos yang kalah di lemah. Kalah di peteng sing kéngkén. Di peteng kalah di lemah acing nah. Inggih. Kadutan acing ngenén tetanus. Waladah! Oi, woi, inganika aku, ikandang ujar balik kandang wismada. Ya, liana munyi ditu di jumah ibané. Waluya ayam sing inganika. Ya, cara siapé ané jani? Enak, pada. Mataji mari. Oh. Oh, terus siapa kena kalang, jadi tinggal saja. Yén mula prawira ya inganika. Enak, pada kena, aku lagi kena sesata. Inggih, durus. Kalangan subuh ada. Ya. Walu nata kainganika. Déwa, walu nata. Corakan kumakat liatangi ya inganika. Nah, ayo inganika jerih di lawan kira walu nata. Inggih, umat yang jok. Cuma aja. Urus-urus memargi pun. Inggih, urus. Aji pengurin kenci. Niki tetanus pada jok. Kalah di peteng, di lemah lawan. Lawan tu di lemah. Di lemah. Ini menen tetanus blok keempat. Oh. Sohanan sisian I Walu Dateng Dirah. Nah, para réncang sedaya. Mabiak, mabiak dengan itu. Minggir, minggir, minggir. Wantan mabiak prasta dengan. Yén sing minggir, minggir jeg mati déwa. Wah, kulun sira Hyang Hyang Durga Bhairawi. Hyang Hyang Diwa Sakti Brahma Wisnu Iswara. Wang pakulun Hyang Paduka Batara Siwa Anita Waranugraha. Mapan aku bek ayu manjing mari kanang ismani. Ulun Anita Waranugraha. Lomba dia. Sohananing panca maha butanta ayu ing anu bangru dene beri anak salianku. Om Yang Sang Suara Nama Soha. Yang Brahma Nama Soha. Yang Tang Mahadewa Nama Soha. Yang Wong Wisnu Nama Soha. Yang Yang Pramesu Nama Soha. Om Sang Bang Manganing Mang Mang Siwang Yang Sang Bang Mang Mang Wong Yang. Om Mang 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 Mang. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon, Gusti. Pasembahan mau tama puniki, Gusti. Alon-alon. Istri rauh riki manten masalah. Tapakan istri rauh riki manten, rauh riki. Tapakan istri, mawali, mawali. Hyang Déwata Panca Resi. Paduka pakulun sira Paduka Betara. Wangiang catur loka bali. Masariram melawaning ulun. Anu sangkrama désaning ulun. Wangaturaken sarining saji. Wéhaken sidi mandi. Segar waras muang. Unuraken wateking kering sasabrana. Yun. Sira léak pedak kayata kita. Mijil sira maring pabusuhaning jatma manusa. Wamarga sira maring urung-urung daging. Wanera sira maring Siwa Duara. Wana léak petang. Mijil maring Siwa Duaran. Manembah lawan Sang Hyang Iswara. Yuhan sira sumurup maring Pratiwi Kala. Wenang sira mangadi panca maha buta. Wana manusane. Mawehaken laba buktin maring manusane. Ngomong kana pawehan ira. Ih! Yuhan sira léak petak matemahan sira manadi buta kala petak. Patemuah kila lawan Hyang Déwi Uma. Kubur sira maring akasa. Manembah lawan Sang Hyang Iswara. Wastu té kita. Purna puya kita maring Iswara. Samangkana, samangkana. Ring ulun Hyang Durga. Ah, bapak saran. Léak buang koyang tebu. Metu aksaran to maring ati. Lima aksaran to maring ati. Amarga sira maring urung-urung tadi. Panerus sira maring cangkem tu. Mijil geni buang maring cangkem. Lima aksaran to maring cangkem. Manembah lawan Sang Hyang Brahma. Sumurup sira maring Pratiwi Tala. Matemahan sira manadi buta. Manugraha lawan Sang Hyang Brahma Saraswati. Sumurup sira maring Pratiwi Tala. Ulun Hyang Durga Déwi anugraha lawan sira. Muang petapakaning ulun para sami. Unur wateking kering sasabrana. Wah. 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 Yah! Léak jenar poyata kita. Wana ing ulun mawehaken panugrahan lawan sira. Mijil aksaran tiya wake. Metu sira léak jenar. Lina aksaran to maring uncilan. Panerus sira maring karna. Mijil geni. Jam 5 masih jam budal. Utan to ibu sekali jenar. Rusut! Maring Pratiwi Tala. Manembah lawan Hyang Parwati. Kubur maring akasa. Manembah lawan Hyang Mahadéwa. Samangkana, samangkana. Ya. Ya. Déwa irang koyata kita. Mijil aksaran to. Maring nyali aksaran to niki. Pamarga sira maring urung-urung tadi. Panerus sira maring idung. Manembah sira lawan Hyang Déwa. Sumurup sira maring Pratiwi Tala. Manembah sira lawan Hyang Déwi Sri. Sida matemahan manadi panca maha buta. Samangkana parikraman itu. Wah. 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 Liwat kamanca. panca warna boyata kita. Patuh sira maring patumpukaning ati. Manembah sira lawan Sang Hyang Siwa. Murub sira maring Pretiwi Tala. Manembah lawan Sang Hyang Durga. Warna buta kalata. Buta kala tiga sakti. Buta kala dengan orang sira. Iki pawehaken laban manusan ira. Sira matembahan madadi buta kala tiga sakti. Buta pujari. Kala pujari. Buta pujari. Iki panganan kita. Anu sukupat asal melian maring kuku kaku. Wah. Wah, sira samleh. Wah, sira mangan. Enak. Menawa manusan dira lumaku maring ngulud. Antun. Amun jiwa pramanan manusan ngulud. Ayo, apa kene aturin, si Koming. Si Koming aturin. Jejerang dumun. Tapakane margiang sampun jaga purwa ring gumuh, Mas Miang. Ambil, ambil, ambil. Bang Yang, ini gede, mana lapangan? Mana Bang Yang? Mati, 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 teman, mati. Mati, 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 teman, mati, mati. Mati, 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 mati. Yang mami teman Sang Hyang. Awe kena putus di kita. Margi, Diman, margi, margi. Halo, acangan ngulud para. Margi, margi, margi. Menang sira nugraha lawan Sang Hyang Guru Sangkro. Margi, Diman, depan. Wenang sira kayanganku kabeh. Omong anu. Kayanganku kabeh. Gamal Betara Sri, gamal, gamal. Betara, gamal, Betara. Margi, margi. Margi, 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 margi. Margi, margi. Masuk, masuk. Yo, Sang Mangku, gamal Betara, yuk. Margi, margi. Salah dulu, salah. Sang Raja Bayu Agung. Sang Hyang Déwata Nawasanga. Hyang Déwata Panca Rsi. Masariram, masariram, kaya tadi. Samahan sira mriki. Unang Tatua Carita. Walu nateng bilang. Hai. Tandingan. Waduh. Ring endi kita, ring endi panggung, ring endi? Apa katon dente? Awisayan iwalo nateng dirah. Ulung melekas. Pangareping Sang Aji. Gedel tekaning pertiwi lawan aku. Manadi Sang Hyang Durga. Sisian Putra. Ring endi, ring endi kita? Berangkat, berangkat. Panembahan Kumara Sami. Ulun matetanya lawan sira. Banget ini, Mas. Mungkin sereman nih kena sana. Jauh-jauh itu. Baik. Déwa, siapa déwa? Siapa déwa? Ida, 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 ida. Adi mara teka mai. Mungkin sira mara yang. Pedro kan mana? Jegég sih. Bangun, bangun, bangun. Apa ida oman, apa ida oman? Jegég sih. Nirgon, nirgon kita. Sisian urun walungan. Lawan sama kana sisian. Mangkirang kana sira yang. Tenang kita ayu kutuman. Atekin pertiwi lawan akasa. Dijelaskan sakwé keheningan. Ada apa yang terkejut? Aduh! Enak sisian kumada. Yén pandangan mata, luwung mula ngono. Aduh, dijelaskan kawisésan. Tapi di buku dokumentasi. Ring Purwatangi. Oh. Cek, cek, gege. Ya, begitu. Wah, oh. Ya, aku dah, aku dah. Inggih sira maring purwa. Nggih sira maring purwa. Niki ana laba bukti. Aja sira ngrebitu. Aja sira usil. Tapi usil salah silih gawe. Mundur. Sira metu maring papusa. Mulih maring papusa. Sira metu maring pertiwi. Mulih maring pertiwi. Anu aksara. Wah! Ya, tuang koyang tadi. Menuah kita lawan Yang Brahma. Surut kita maring pertiwi. Yang Nana Butang. Menuah lawan Yang Saraswati. Iki maka laba bukti. Aja ngrebi dengan sandungan. Papan wasi ulun. Mata bahan menadi. Wang Siwa Nataraja. Weh. Jenar boya teka. Yén sira maring pascima, lemah sira lawan Hyang Mahadéwa. Metu sira maring wungsilaning jatma mamsa. Mulih sira maring wungsilan, lawan sira lemah lawan Hyang Pertiwi. Lemah sira lawan Hyang Parwati. Anugraha, anugraha lawan sira. Durga Déwi. Limakan manusia. Ya, amanca warna payata gita. Sira metu maring patumpukan ngaji. Nah, sira maring patumpukan ngaji. Nglawan Hyang Wisnu. Muang Hyang Siwa Sada Siwa muang Hyang Parama Siwa. Yan sumurub sira maring pratiwi. Mengadi sira ibu kepala juga. Buta bujari. Kala bujari. Yan durga bujari. Yan ngadeg wong karangan. Mulih sira maring Siwa Loka. Mulih! Hyang Pretiwi Tali. Ateping buah-buah kasa. Ulun matemahan menadi Sang Hyang Durga Déwi. Siwa natan ira iki Calonarang. Wus anugraha lawan Sang Hyang Ibu Pertiwi muang Hyang Bapa Kasih. Aja sira ngrabéda. Apan wus karta anugraha. Iki ana laba bukti. Aja kami. Sira Sang Indra Kali. Ila sira maring Mahéswara Loka. Anugraha lawan Hyang Maha. Wenang sira metu. Matemahan sira menang. Malu ancakan. Wenang sira nyaga-nyaga maring. Manusa padani. Aduh. Maring genian désa Pancu. Sira Hyang Ludra Kala. Aduh. Maring ngriki désa. Aja sedang lebih. Wosana saji manusan. Pamong kanggo leluhur yang. Orang dapil taksa kemarin mungkin. Sira Sang Kalamaya. Pangadeg boya teki. Aduh! Wenang nyaga-nyaga. Matemahan sing dari mana dia? Walau anjangan. Aja ngerebeda aja nirogani dia pada kalau dia percaya. Anu aksarana. Sira Sang Hyang Sri Kala. Alungguh boya kita. Anugraha lawan ya. Hyang Hyang Sri. Hyang Sanggu anugraha lawan sira. Sira matemuan ri saking Sri Sedana. Kala agama merta. Wong Sri Sedana. Waring jatma wong Sri Sedana. Wasing tinana sarwanan. Wasing singa sarwa mitu. Samon kala ling. Luwes timulan. Manglebar carining tatwa carita. Unang ulun manadi. Nguang botaris. Mana? Sisianku para samunana. Lah buktiaken. Awisésanto para samunana. Liwus mangkana. Enak sira mulih maring pamoksan kasuang. Nah, sisianku para samunana. Makasih. Keteling berarti. Wan kening sot-sot upadrawa sisianku para samunana. Apan lah sira ing ulun. Manadi Sang Hyang Siwa Nataraja. Muang Sang Hyang Raja Pindah. Nuwun Sang Hyang Ibu Pertiwi. Kula numaku sira maring Bayangan Sakti Mateman Manadi. Sang Hyang Siwa. Di Sang Hyang Sri Nadi. Bareng lawan Sang Hyang Nadi Sakti. Muang sira. Yang durjana.